Meunyoe tanyoe gasien, bubudok ma nyang na trok jamé ateueh rumoh. Bék ilée takheun gob, aneuk keumuen, aneuk afa, aneuk abua, aneuk malot. Hai jak, peue sabab hai jak tanyoe gasien hana ngon tabi THR. Tapi pajan ijak watée ka kaya teuh. Meunyoe ka kaya, teukeunong moto meulimong boh rumoh. Rumoh ka ubé seumeujid raya, nyan hana meuteumpat-teumpat beu ureuëng aku droe cara. Nyan ka geutanyoe ka ipeugah aneuk malot. Aneuk malot lôn keu nyan, aneuk abua lôn, aneuk maté lôn, peue sabab ka kaya. Tapi meunyoe gasien lagée nyoe, teutangga teuh hai jak u rumoh batée neuh. Hana pun neuk apreh jamé meunyoe tanyoe gasien di rumoh. Neuk abloe kueh, neuk abloe mameh, neuk peugah nyoe, neuk peugah jéh, neuk apreh jamé kon. Hana pun neupreh. Lôn ka lheueh lôn rasa, ya pat. Teutangga teuh hai jak. Tapi meunyoe ka kaya teukeunong moto, bék lé takheun nyang cara teuh, gob ngaku droe di cara ngon tanyoe. Nyan rata lôn ki trok, pui Sabang, pui Langsa, pui Lhok, pui Medan, pui Jakarta, ya. Mandum cara ngon tanyoe. Peue sabab rumoh ka ubé seumeujid, moto ka na meusiploh boh, keudè na meusiploh boh. Óh lheueh watée tajak, tanyoe pih ka kon lé ngon silop, ka ngon ipatu ka. Nyan itu jeuet ngaku cara. Nyang keujeuet keupada rakan-rakan mandum, lôn harab kaya ngon gasien neujak meukunjông-meukunjông. Neujak batée lôn, bak ureuëng gasien neujak. Bak ureuëng kaya lah hana neujak tan neugri. Sayang teuh ureuëng gasien, teuh geuduek geurôi mata neuh. Hana soe jak u rumoh geuh, na geubloe mameh ngon ie asam dua boh. Abéh uroe-uroe raya, gohlom béh mameh ngon ie asam. Hana soe jak u rumoh. Bi gobnyan ureuëng gasien, pulang ureuëng gasien janda. Meusidroe dan soe trok u rumoh. Tapi meunyoe ureuëng gasien jak, meunyoe ureuëng janda kaya bacut, nyan ramé trok jamé u rumoh. Apa nyang beuna rakan-rakan? Kenapa babi itu menunduk, Pak Ustaz? Karena dia malu, ayahnya babi. Apa kata, udah mau dekat-dekat Idul Adha ini, udah mau dekat Idul Adha, lewat kambing. Lewat kambing, lalu kata babi, "Selamat Idul Adha ya kambing," katanya. Mak, sakit hati kambing kan. Kata kambing, "Diam kau babi," kata. "Mak kau babi, ayah kau babi," kata. "Atuk kau babi," kata.